Bahelem bangke pisang ah. Ha. Pisang ka bahelem. Jadi tadi udah tu, ah, tu, ah. Samo banyak pitih. 2.000 satajang. Waduh, 100 tajang barapo? 5 juta. Sayang dek baitu babuah satajang-satajang. Tajang sakali satahun. Eh, ko sendok ameh niniak moyang sari, eh. Itu lah maha ameh kini. Tingga sendok siko rupo, eh. Anjay. Ko sendok pangek deh. Banyak ameh siko, eh. Apek bangkai pisang awak ciek apo? Ndak ado sakilo. Kayo mandadak deh. Eh, lah gilo kau Uda dah. Di pangkia pisang mano lo ado ameh dek Uda ko. Eh, kok tasalek, eh. Di pangkia pisang lo lundi nan ka dapeknyo tu dah. Oh, lunak. Ameh apo nan ka dapek di tangah aia ameh dah. Iko ado sendok eh, siko. Ha? Ado sendok eh. Nyo bao sendok eh? Sendok pangek dek sari eh, dek niniak-niniak sari. Oh. Makan gitu nyangek. Tu Uda kini ka mangapo lai tu? Mangambiak anak pisang. Ka batanam? Ka batanam dek tu. Ah, kato urang iyo dah, kalau lah parak patang ditanam pisang dakeh babuah. Iyo, itu kin. Jan lah putuih urek eh dah. Udah lah, rakok ka babuah, eh. Iyo. Tu ko lah ampia babuah. Capek buah. Ah. Woi, iyo ngada. Bahelem bangke pisang ah. Ha. Pisang ka bahelem. Jadi tadi Uda tu, ah, tu, ah. Tu helem eh nah. Iko baju ya? Iyo. Ha. Aku iyo ba meh. Mungkin iyo ya. Jadi wani lalu. Salek-salek iko ya? Iyo. Alah lah. Jujuik le dah, jujuik ka bawah. Dia lelok nah. Masya Allah, lah. Alah. Alah. Alah, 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 mati si ka abang, eh. Ha, lah. Lah, lah, tagak lai. Ko sendok meh dah. Bayo lah pisang. Nyabun awak. Semoga berhasil ya. Amin.